Para king karelang 20th wedding anniversary. Para king birthday blessings da ri Norma Hilario at Julian Santos. Para king special intention da ri Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Jesse V. Tamin, Angelito Valencia Jr., Tricia Yuico, Daniel Elijah de Vera, at Eden Lalic. Para king malagwang kapaldanan da ri Danilo Lim, Joy Lim, Jasmine Lim, Renato Malio, Enrique Enriquez, Beth Vitug, Dennis Vitug, Ella Vitug, JV Vitug, JR Concepcion, Melody Concepcion, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Consuelo Mendoza, Corazon Pamintuan, Elvira Ver, Joel Guanlao, Henrik Gundersen, De Guzman family, Poblete family, Edwin Vitug, Lourdes Huco, at Reyes family. Ganakan tala naman ring kaluguran taung meangu na bie, lalung-lalu na di Bienvenido Esquilio, Reynaldo Cabral, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Emigdio Lingad, Marvin Paule Sr., Renato Pangilinan, Africa Cortez, Gumersindo Baluyot, Constancia Hilario Rason, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka para karela. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag, sa ating mga kaaway, tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon. Umawit ng kagalakan. At tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. Hipan ang trumpeta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, iya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ikang memili kang Santo Tomas ban mitaguyud king edukasyun Katoliko. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ikang mituru kang Santo Tomas king ulaga na ning pamanalangin. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye inspirasyun karing dakal a librung sinulat nang Santo Tomas. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamagsane karing turung Katoliko, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa meng bantug i Santo Tomas, pauli na ning keyang sigasig para king kabanalan at king pamagaral na king sagradang doktrina. Atalastas mi naman sana ing turu na at atukyan ing alimbawa na ning keyang bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, atin tamung ganap a katimawan lungub king kabanal-banalan a lugal, king kapamilatan ning kamatayan nang Jesus. Biklat ne para kekatamu ing metung a bayung dalan, metung a dalan a mabie at lalagpus king tabing. Ngana wari, tinaglus king keyang katawan. Kang Jesus, atin tang matas a saserdote, manibala king bale ning Dios. Inya sukat tamung lumapit king Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at ning matatag a kapanaligan keya. Lumapit ta keya kambe ning malinis a konsensya, ngening milako na la dungis ding kekatang pusu, at mewas la ring katawan tamu king danum a dalise. Manatili ta sa king matibe kapanayan a kekatamung papasyag. Uling ing Dios a mengaku tapat ya. Magkapilit tamung ayagyag ya ing metung at metung, ban lugud at dapat mayap. E ta tutuknangan ing pamanagun karing pamitipun, antimo ing daraptan ta na ring mapilan. Bagkus, agyagan tayang tumagun ing metung at metung, lalung-lalu na ngening akakit yang milalapit na ing aldo nang panyatang ning Ginu. Manakit king kekang lupa. Ninu ing makit katuliran mukyak king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman kenuman. Ginu, iti yang balayan a magdulap manakit king kekang lupa. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ta ugali ding taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti yang balayan a magdulap manakit king kekang lupa. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Aleluya. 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 Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king paglakad mu, at sala yang saslag king kakung daklat. Aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sindu nang Jesus ing keyang pamagsalita, ngana, Sisindian ya wari ing metung a sulu para sukluban ya mu king metung a panakal, o kaya ibili me king lalam na ning metung a pagkeran. E wari, sisindian ya ba meng ibili king metung a pitutumpakan, alang makasalikut a e milage, lihim a e mibulalag. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. At tiglung na pang Jesus, Pakiintindian yung masalese ing kekayung daramdaman. Ing panyukad a ginamit yu, ya naman ing panyukad na kekayu ning Dios, at maigit pa. Uling ing atin na, lalu ya pang mirinan, at itang ala, agyang itang ditak atyu keya, milako pa. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inyang anak tang malati, karing kekatang kakialung, potang atin lang sasalikut a matsurang ugali, aro, mibulgar na ka kanyan. Miadya ka, milantad na ka kanyan. At iti king kekatang ebanghelyu, meramdam ya. Nanu man ing makasalikut, mibulalag. Nanu man ing lihim, milantad. Inyang anak tang malati, iti ing kekatang pamanakut, pamamigla, iti ing kekatamung sasabian, bang kanita ing kekatang kalupang tau, daigan taya. Ngening meragul tamu, aliwa pala ita ing buri nang sabian ning kekatang makasulat. Nanu man ing makalihim, mibulgar. Nanu man ing makasalikut, milantad. Ing Dios, e na pepalub kekatamu ing marok. Ing Dios, e na pepalub kekatamu ing matsurang ugali. Ing Dios, balu na na nung nanu itang pepalub tamu king kekatang sarili. Inya, ngeni pung piesta nang Santo Tomas, sopan na katamung migunam at lalung milapit king Dios. I Santo Tomas Aquinas, aliwa itang Tolentino. I Tolentino itang keta king Lele Barrio, keni king Lele, San Nicolas. So, i Santo Tomas, kalupa na nitang larawan a ita atyu keta. Kapurit la mu. Malati ya ing kekatang rebultu ngeni, nya ala tang visual aid a maragul. Nya atin tang larawan, uling den visual aids la. Porang ing pari tuturu ya, atin tang larawan. Karing kekatang banal. Makanyan man, i Santo Tomas, menibat ya karing lahing ari, emperador, makwalta lang pamilya, sikat, mayupaya, biasa, disente. Anak ya pa mu, dela da ne king monasteryo karing Benediktino. Angga king meragul ya. Angga king ya, miyubug ya king tune kasalpantayanan at lalu nang pelalaman ita. Biasa ya king filosofia, teolohiya, angga na king music, angga na king siyensya. Piyabi ne ing science king kasalpantayanan, katangahan, itang sabian na ning aliwa naman ning science. E na ne man sabian ning science, deta mung tanga ngana, reta mung mulala. Ila reta reng sasabi na ing tau menibat ya keng Big Bang. Big Bang Theory. Big Bang, menibat ka king ala. Makananu kang manibat king ala? Ala. Ot manibat ka king ala? Anyang mitipun-tipun la retang ala, misalbag ya. Big Bang ngana nita. Inyang misalbag ya, lunto ne ing banua, gabun, danum, tanaman, animal, asan, ayup, insekto, bunduk, batuin, biga, ala. Kaybat ketang matsin, karin tamu enibat, matsin. Nya itamu, malapit ta karing matsin. E ka mulala nita. Menibat ka king ala, kabud na kalinto. At panwalan da ita reng kalupa rang tanga. At ita ing pairal da, detang e maniwala king Dios, ngana. At anggang ngeni ating maniwalang kalupa rang tanga. Reng kayanakan ngeni e la maniwala karetang tutuki ketang makanyan a theory, Big Bang Theory. Manibat ka king ala. Imposible ita. Agyang ing science ngana, kokontra ne ita, kontran. Nya e science ing magsalita kanita ot paniwalan me. Uling ing e gana-gana ating penibatan. Manibat ka king ala. Ninung maniwala? Pero makapagtaka. Ot atin lang apapatuki, atin lang autu, ot atin lang ababaligo. Maski ring mapilan a kayanakan ngeni, anung nu mahilig mamag-research, neng kai karin la miras. Itamu ngan atin tang penibatan ing Dios. At ing Dios, ing pepalub na kekatamu, mayap. Mayap. Ing Dios, balu na nang pepalub mu. Ing pepalub mu keng sarili mu, ketasan, kayabangan, katamaran, kalibian, kalibugan, kasakiman, inggit, dirya, katakawan. At ing Dios, e na na bulgar ita. Nanu man ing makatakap, ilantad. Nanu man ing makasalikut, ibulgar. E na bulgar ning Dios ita. Ikang ginawa kanta, pepalub mu keng sarili mu. Ing buri na ning Apung Ginu ibulgar tamu, nganang Santo Tomas, ya pin ing kayapan. Kasi inyang lalangan na kata ning Dios, mayap ya, gewa na katang mayap. Gewa na katang maganaka. Gewa na katang mapakumbaba. Gewa na katamung malugud. O ita ing pepalub na ning Dios kekatamu. Ita ing buri nang ilantad mu. Nganang Santo Tomas, idake mu. Uling anyang dinake ra ku reng kanakung pengari king monasteryo, e ko sinisi, ot pemie yu ku, ot keni yu ku dela, ali. Ita pala ing sukat dang daptan. Uling aku, mipamie ku, mipamie. Inya asna kalwalas keng lub na ing aintindian na ing buri na ning Dios kaya. Inya inyang mebiasa ne, linwal ya, meko ya kareng Benediktino, pari. Bisa kung magpari ngana. Pero kareng Dominicans, bang kanita, lalu kung aidake ing kanakung beluan, ing pepalub na ning Dios kaku, kabiasnan, tinuru ya. Megi yang professor king karing sikat a universidad king Europe. E para maging mayabang. Nune potang atyu keka ing Dios, lalu kang maging mababa. Uling papalwal mu mu itang pepalub na ning Dios, ngana, nya e ka kagisanan. Iti mu naman ya ing tema na ning kekatang 500 years a pamaging Kristianong Katoliko, talatuki nang Kristo, gifted to give. Midinan tang gift, idake ta itang gift. Itang gift a ita, i-give me. So, king kayang pamanuru ngana, e me tatakpan. Buri na sabian, e ka makasarili. Idake me. E me susukluban. Buri na sabian, e ka mayabang, soluan me ing regalu na ning Dios. Kabiasnan ya, ganaka ya, material ya, idake me, i-share me. E ka maimut, ngana, o ita ing buri na sabian, ing makatakap. At ing makalungkut, potang susukluban me ing sarili mu, e me buring lungub ing Dios. Inya, e me susukluban ing pangatau mu. Ngening sinimba tamu, nganang Santo Tomas, nanu man itang pepalub tamung kayabangan, kalibugan, ketasan, katamaran, napun, manibat nandin, dinaun ta na ita king Apung Ginu. Ngeni, atyu ta na king pibale-bale na, leko ta itang makatakap, makasuklub. At ing Dios ing paburen tang lungub kaya. Bakit? Nganang Santo Tomas, minsan, kabang manalangin ku king arap na ning krusipiyu, anti yang migsalita ing Ginu, "Tomas, Tomas, masaya ku king kekang kabiasnan a pepalub ku keka, ganaka. At iti gewa mu anting libru, sulat tungkul kanaku. Itang ngan sinulat mu, makaibie ligaya kaku. Tutu, maka-inspire. Nanung buri mung iregalu ku keka?" Ngana ning Dios kaya. "Ginu, salamat pu king pigkalub mu kanaku para idake ku kareng kalupa kung tau. Ing buri ku pu, ikayu, ikayu mu. Kasi ala kung aibie nung ala ka kaku." King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kaluguran kung kapatad, manalangin ta king Ibpa a mibuklat kekatamu king pasbul ning alang anggang bie, kapamilatan na ning pamitubud na keti sulip king sulu ning katutuan at bie. Katamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santo Papa at ding obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu. Kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king pamaningat at pamanese karing memalen ning kayarian ning Dios keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang miyembru, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king sala ning tune lugud at pamikakaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan lub maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Itang buri mung ipalub na keka. Ban iti idake me, e me susolwan, e me salikut, ipasiag me, pagmaragul me ing ganaka kayapan, kababan, lugud, pamingatyu banua, bustan mung king sulu nang Kristo, tanggapan mi ing kekaming kayaduanan, at bilang kapasalamatan, mitmung kababan mi no man sanang ayaslaganan king sala ning kasalpantayanan ding kekaming kapatad, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King gamat mi darala mi, a ining kekeng babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pagbanalan mu sang aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi la reting banal a misteryo, aslagan na ke sana ning kekang Espiritu king sala ning kasalpantayanan. Meging bantug ya i Santo Tomas Aquinas king pamipabalu na king kekang ligaya. Bustan mung makapidaun keng ain a kitmuan king beluan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing ligaya da ring kekang santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirinan mu keng atularan mi. King pamagikasamak da karin banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamagikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da kami pa sanang sumulung king tagumpe, ban makirake karela king korona na ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun magyabe king alang tuknang dang pamamekapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Emerito, Emiliano, ing kekaming kura paroko, ding sablang pari, diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, ila ri San Agustin a kekaming patulunan, Santo Tomas Aquinas, a ngening pagmasusyan mi ing kayang kapiestan, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat sa iyo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpasawalang hanggan. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Buksan ing pangisnawan, ing pagtulapan mu ika, kaladua kung tutung mau, king lunus at kanakahamu. Alang-alang keka, O Ginu, ing kaynan ku, kakaulan ku. Basta man tutung mayna ku, dapot uli mu sisikan ku, dapot uli mu sisikan ku. Kapagsubukan binie mu, tinggap kung manyaman king lub ku. Uling kanakung kababan, ya ing keka. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas Aquinas, miririnan keng sikanan, kapamilatan na ning pamangan a babie-bie. Ipagkalub mu sa ing grasya na ning parati ming pamipasalamat keka. Karing mula ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kekeng pamangailangan, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Santo Tomas Aquinas, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan nang Kristo, e ye susukluban ing kayang sala, nune idake ya at ipaslag ing kayang ganaka. Salamat king Dios. Mayap. Magsaya ka, o balayan, a pinili ning Ginu, a